السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخ زلام، ميرسي انفينمون ديتر توجور فيدال ا فوتخ شين بيان مصطفى. اجوردي نو زالون فير ان اكزارسيس سور لا كونتينيتي، اكزاكتومون لا كونتينيتي سور ان انترفال. الو ليكزارسيس فوالا، هو فينا هو اف دو اكس ايغال ا هاد الفونكسيون تيل كو اكس لا كومبري انتر موان 4 اي 0، اف دو اكس ايغال ا اكسبريسيون تيل كو اكس كبار من 0. دونك فونكسيون لا كونت ديفيني سور موان 4 بلس انفيني. Alors, il y a étudié la continuité de f sur l'intervalle moins 4 plus infini. D'accord? Alors, on a choisi dans l'ordre. Had l'intervalle, les gens vont étudier la continuité. Mais moins 4, c'est plus infini. Had l'intervalle, on a fait l'expression qui attend le f, mais c'est minus. Mais moins 4, c'est 0. Mais moins 4, c'est 0. ومن 0 بلس انفيني، راه مثلا نقول اكس كبر من 0 صافي دير لانترفال 0 بلس انفيني. اذا كاين عندنا دوز انترفال. انا باش اوتيدي لا كونتينيتي في هاد لانترفال، بيسكو عندي دوز اكسبريسيون، الوغ جو دوا اوتيدي لا كونتينيتي في هاد لانترفال اي ابخي في هاد لانترفال، وما ننساش لا كونتينيتي في العدد اللي بين هاد لي دوز انترفال اللي هو 0. داكوغ، فوالا. الوغ هنا شنو غادي ندير؟ نبدا بالانترفال موان 4 0. هنا تنديرو غير دي فخاز، في الغالب تنكتبو غير دي فخاز. اون نشوف فونكسيون واش كونتيني في الانترفال موان 4 0. فين موان 4 0؟ ها هو موان 4 0 فيرمي هاد الانترفال ياك. هاد الفونكسيون واش كونتيني في هاد الانترفال؟ اون شوف معايا هاد الفونكسيون. حنا باش نقول هادي راه كونتيني في هاد الانترفال موان 4 0، خاص هادي اللي كاينين داخل تكون بوزيتيف وتكون كونتيني في هذاك الانترفال. هنا تتبان لي راه بوزيتيف وكونتيني. دونك شنو نقول؟ اون اكس فوالا، اون اي كونتيني سو ار ان بارتيكولي سو موان 4 0، car là c'est une fonction polynomiale. D'accord? C'est pas de la phrase, justification. Et on a, quel que soit x appartient à l'intervalle moins 4, 0, avec x plus 4, là il est positif. Voilà. D'accord? Si on a mis l'indic, on a chauffé x à l'indic par moins 4. Il a quand x par moins 4, moins 4, ou le gérard, ou x plus 4, ou par moins 0. Donc, bien, on a besoin juste de la justification. Alors, d'abord, je n'oublie pas. Cette fonction, elle est d'accord, je dis qu'on a une racine. Grâce à cette fonction, elle est d'accord, qu'on continue, ou qu'on positif. On a besoin de continuer faire l'intervalle moins 4, 0, et aussi positif. Alors, d'abord, on dit le haq, nous هاد الفونكسيون راسين اللي هي الفونكسيون اف، نقدر نكتب اف هنايا، اي كونتيني سور لانترفال موان 4 0. داكوغ، فوالا. دابا شنو غادي ندير؟ اذا انا مثلا نقول فونكسيون كونتيني هنايا، اذا راه تتعني انه كونتيني في لانترفال موان 4 0، وهادشي هضرنا عليه ديجا في واحد الفيديو. و كونتيني ا دروات ديال موان 4 و كونتيني حتى ا غوش ديال 0. مزيان، نمشي لانترفال الاخر اللي هو 0 بلس انفيني. اون هاد الفونكسيون اكس او كاري بلس 2، لانترفال اللي عندي هنا هو 0 بلس انفيني. هنا ستريكت يعني لانترفال يكون اوفير. نكتب اي كونتيني سور لانترفال 0 بلس انفيني و نجستيفي كار سيت اون فونكسيون بولينوميال. من الاحسن ندير هنا اف. داكوغ، فوالا. الوغ دابا شنو درت؟ بينت ان الفونكسيون اف كونتيني في لانترفال من موان 4 حتى 0، و هذا تيعني انها كونتيني ا دروات ديال موان 4 و ا غوش ديال 0، و بينت ان اف كونتيني في لانترفال 0 بلس انفين. الوغ فين عندي دابا القاع ديال البروبليم هنايا؟ حنا قلنا خصنا نبينو كونتيني في هاد لانترفال، ونبينو كونتيني في هاد لانترفال، ومن بعد نشوفو لا كونتينيتي في زيرو. في زيرو ديجا انا هنا راه في هاد الحالة، هنا في هاد الحالة الأولى راه ملي تنقول كونتيني في لانترفال موان 4 زيرو، صافي دير اف راه كونتيني ا دروات دو زيرو. الوغ في الكونتينيتي في زيرو ما نحتاجش نشوف كونتينيتي ا دروات، غنشوف غير الكونتينيتي ا غوش. كونتينيتي
de f à gauche de 0. Je suis quand même dans l'intervalle ouvert, avec ça, je trouve continuité à gauche de 0 ou à droite. Pardon, à droite. À droite de 0. Donc, quand même dans l'intervalle ouvert, je vais aller sur la continuité de 0, je vais trouver la continuité à droite ou à gauche. D'accord. Mais puisqu'on a déjà un abîme, on a continué faire d'intervalle ou fermé à 0, ça veut dire continuer à gauche de 0. Alors, il n'y a pas lié, pas de lien pour dire la continuité de 0, on trouve la continuité de f à droite de 0. On a f de 0, on va dire l'oulé, on va dire f de 0, on va dire la fonction de l'oulé, on va dire x est inférieur ou égal à 0. Ça peut x égal à 0. Il a 7 choix, 0 plus 4, il a 2. Alors, racine 4, là, il y a 2. Et limite, il y a f de x quand x tend vers 0 plus. On va faire ce qu'on a. Pardon. On va faire ce qu'on a. Donc, on a la continuité de f à droite de 0. Voilà, on a f de 0. Fonction de l'oulé, là, on a x qui sert à 0. D'abord, on a la limite de f x quand x tend vers 0 plus. X tend vers 0 plus, ça veut dire x qui barre dans 0, et on a une de perte d'expression de faire x qui barre dans 0, donc on a la limite de x au carré plus 2 quand x tend vers 0 plus, je note ça 2, ça veut dire que c'est f de 0. Alors on a choisi un goût, f est continue à droite de 0. Alors d'abord je vais en dire conclusion, qu'est-ce que conclusion? D'abord la bien fonction aura continué à faire d'intervalle. Moins 4, 0, fermé à 0, ça veut dire la continue à gauche de 0. Ou bien tu continues dans l'intervalle 0 plus infini. Ou bien tu continues la continuité à droite de 0. Donc bien tu continues 0. Alors, fait conclusion. Alors, on dit que c'est conclusion. F est continue sur l'intervalle moins 4 plus infini. Et c'est terminé. D'accord? Chers élèves, merci infiniment. Je vous donne rendez-vous la prochaine fois. Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.